Bankada Fretilin husu ba xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão atu demite Ministra Saúde Elia Amaral tanba inkapasidade atu lidera. Deputadu bankada Fretilin Florentino da Costa Ximenes Sinarai iha nia intervensaun iha plenária segunda-feira ne'e katak, atuál Ministra Saúde la iha kapasidade atu lidera Ministériu Saúde, tanba realidade hatudu setór saúde sei kolapsu totál, no hanesan kanek boot ida iha nonu governu konstitusionál. Sinarai konsidera Primeiru-Ministru la korrije ninia deklarasaun ne'ebé nia rasik halo iha serimónia tomada pose ba membru nonu governu konstitusionál iha tinan kotuk. Tanba ita hotu hatene saúde kolapsu totál, sai hela kanek boot ida ba nonu governu da konstitusionál. Ne'e realidade ida ne'ebé akontese duni, ita hotu labele sees an, porque buat ne'e mak ne'e duni. Tenta husu nafatin para atu rezolve asuntu hirak ne'e. Atu fó hanoin de'it ba Señór Sekretáriu Estadu Asuntu Parlamentár, para atu fó hanoin hela ba Primeiru-Ministru, bankada Fretilin la husu Primeiru-Ministru atu nomeia fali ministra ida seluk ou antigu, ne'e tanba derrepente de'it Primeiru-Ministru mak ko'alia liafuan ida-ne'e. Bankada Fretilin husu de'it ba Primeiru-Ministru atu demite Ministra Saúde ida agora ne'e, naran Elia ne'e, tanba la iha duni kapasidade atu lidera ministériu ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene momoos loloos katak tinan ida nia laran ema mate barak ona iha ospitál, ne'e hatudu katak Primeiru-Ministru la koerente ho ninia deklarasaun ne'ebé nia rasik halo iha diskursu tomada de pose governu nian iha tinan kotuk. Atu fó hanoin tebes mós katak ha'u preokupa, ha'u preokupa ho mentál Primeiru-Ministru nian, mentál sanidade ne'e ha'u preokupa tebes, tanba ita-nia rain kolapsu tebes ho saúde ne'e. Atuál governu prefere atira de'it kulpa ba governasaun anteriór duké buka solusaun hamutuk oinsá mak bele hadi'a servisu saúde ba povu no restaura fali konfiansa povu nian iha sistema saúde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.